Helo, su mae? Heddiw 'ma dwi'n mynd am dipyn bach o road trip. Dwi'n mynd draw i caffi Cletwr i gyfarfod â Owen Shiers o'r grŵp Cynefin. Welwn i chi yna. Mae yna deryn bach yn deutha fi bod ti wedi bod yn tyfu ceirch, dwi'n iawn? Ie, mae'r deryn bach yn iawn. Rywsut, ddim yn siŵr sut des i o hyd i'r cyrch yma, ond dwi wedi dechrau tyfu cyrch fel rhan o grŵp llafur ni, sef grŵp o dyfwyr sy'n ceisio dod â cyrch nôl i tirlun Cymru. Sut fedrwn ni annog fwy o pobl fatha ti i fynd ati i tyfu bwyd? Wel, mae yna ddau ffordd allan ni i ceisio annog pobl neu hala pobl i sylweddoli pa mor bwysig yw i dyfu bwyd ac i bwyta bwyd lleol. Felly chi naill ai aros i beth sydd wedi bod yn digwydd yn y ran a'r holl cyflwyniadau problemau gyda tanwyddau ffosil sy'n mynd i effeithio ar y system bwyd ac aros i ryw fath o crisis i yrru ni i wneud hynny, neu allwn ni perswadio pobl bod e'n syniad da ta beth a bod bwyta cynnyrch lleol a cynhyrchu bwyd eich hunain yn rhywbeth sy'n cysylltu chi gyda'r gymuned, mae fe'n cysylltu chi gyda byd natur, gyda'r tymhorau, mae fe'n bwyd iach, synwyr cyffredin yw e, dwi'n meddwl, ond wrth gwrs mae fe'n cymryd amser i wneud hynny, felly falle mae angen tynnu amser mas o'ch diwrnod i neilltu o amser i wneud hynny, a falle bod e'n gwerth dweud hefyd, mae'n rhywbeth sydd o les o ran just treulio amser tu allan o ran iechyd meddwl a o'ch dwylo chi yn y pridd. So mae yna nifer o rhesymau da dros gynhyrchu bwyd, ond naill ai chi ddewis wneud y nawr, neu aros tan bod rhaid wneud e mewn ffordd, dyna persbectif fi. Dechreuais i off gyda cwdyn bach o gyrch a nes i bron 200 kilo llynedd a yn y blynyddoedd cynnar o'n i'n neud e wrth law. So oedd e'n gwaith anodd, ond nes i fe gyda drill hadau llynedd am y tro cyntaf a ges i 200 kilo. So nes i yn ei newydd hau cyfer a hanner, so gen i lot eleni gobeithio. Broblem nawr yw shwt i brosesu a mae yna problemau i'w ddatrys o ran shwt i brosesu nhw, achos mae ceirch yn mwy gymhleth na gwenith i brosesu. Wel, yn ogystal â'r cynhadaeth ceirch, ti hefyd wedi bod ar siwrne cerddorol, Owen? Odw, ie. So, dwi'n gerddor llawn amser, bron erbyn hyn. Mae'r ceirch yn fath o hobi. Ond, dwi wedi bod yn gwneud cerddoriaeth, wel, ers ni'n 10au, fe gwir. Ond mae'r prosiect Cynefin wedi bod yn mynd, wel, bod ni'n 9 mlynedd nawr, falle, yn edrych ar cerddoriaeth cynhenid Ceredigion. So, ges i ysgoloriaeth i ymchwilio canu gwerin yng Ceredigion, a nath y peth cymryd mlaen bywyd ei hun o fyna. Osod yw'r hen bron gael cyrff, nid wyf yn ofni'r brad. Mae gosgordd gref mewn lyfrau air yn gwarchod tu fy nhad. O pebaint yn mynd ar wasgar, heb ei grawn yn afol dri. Sut geliwn rhag y gaeaf oer, a'i hyn gryfangau hi. Mae'n twy eleni eto, am gwarchod tu fy nhad. Ni'n o'r ddwylia'r badden gref, i'r hadref dod i'r law.
oedd yr enw Shimli? Hen air yw Shimli. So, slawer dydd oedd ffermwyr yn mynd ar ceirch i'r felin id i prosesu nhw. Ac o'n nhw'n gorfod rhoi'r ceirch mewn odyn i gresogi'r ceirch mwyn tynnu'r blisgyn oddi ar y ceirch a wedyn malu'r ceirch. Ac oedd angen troi'r ceirch pob ryw awr yn yr odyn a oedd yn digwydd dros nos, oedd yn broses hir. So, bydde'r melinwr o'r ffarmwr na jyst yn hongen o gwmpas a bydden nhw'n falle gwahodd rhyw gymydog draw, ffrind arall, a bydde'r diod falle yn dechrau llifo a rhywun yn rhannu rhyw gerdd, neu rhyw stori, neu rhyw gan. Ac oedd yr achlysur yma yn cael ei nabod fel Shimli, sydd yn dod o'r gair Saesneg assembly. Iawn. Assembly, Shimli, dyna'r esblygiad. Ond fath o noson lawen yn y felin id oedd Shimli a arferiad falle nath mawr o mas yn y 50au am o'n i. So o'n i'n hoff iawn o'r cysyniad a'r ffaith bod e'n cyfuno gwahanol agweddau o fywyd diwylliannol, amaethyddol, bwyd, bod e'n rhyw man cwrdd rhwng yr agweddau yma. So oedd yn teimlo fel teitl addas ar gyfer yr awr. Wel, mae wedi bod yn gred sgwrsio dy ti, Owen. Dwi wedi bod yn edrych mlaen dy weld ti. Cyn i fynd, fydda ti'n gigio yn y dyfodol agos? Ie, dwi'n gwyl gwerin Abergwaun mis nesa. A wedyn tan yn y mynydd, ger Aberystwyth. Wedyn, lle arall wedyn? Green Gathering ar y forbyr. Ar y ffin. A wedyn Steddfod, falle bod fi anghofio ambell un. Os edrychwch chi ar wefan mae'r dyddiadau yna. Dyna ambell un dros yr haf. Ti am ddod draw i'r sesiwn fawr yn Dolgella? Sa di bod ers blynydde. Ie, mae rai fi dod draw. Mae rai fi gyrru e-bosti Owen. Trio ddod. Wel, ar Steddfod genedlaethol ella? Ie. Na, dwi yn y Steddfod. Wyt? Ie, dy Sul cynta. Ti gwerin. Wel, neis cwrdd â ti o'r diwedd, a gobeithio nhw'n i weld ti eto yn y dyfodol. Diolch am ddod i sgwrsio. Na, croeso. Diolch am y cacen. Wel.